Ehara i te mea e tūmeke ana te manawa i te hunga i toa i roto i te pō whakawhiwhi tohu oro waiata o Aotearoa, arā tana hui 48 i te whare tapere o Vector inapō. Tokotoru ngā manu tīoriori Māori i pakanga mō te tohu kōpae reo Māori o te tau. Ana, ko te wahine i toa, kua toa hoki i mua. Ko wai atu, Macy Rika. I waimarie a ia i te wā he 15 noa iho tōna pakeke. Inapō i waimarie anō ia mō te wāhanga reo Māori o te tau. Kia kaha, kia maia, kia manawanui i roto i ua koutou mahi katoa, i ō mahi katoa, mahia, ko tāku ka mutu ake i konei, kia ora rā. E kore e kitea tēnei kaiwaiata e hoki taonga kore ana ki te kāinga. Heoi, tērā he ngākau whakaiti tonu tōna, I whiwhi i runga i te hūmārie. Kōpae tuatahi i roto i te reo Māori, ā, ōku ake waiata, ā, ngā waiata hoki i tākoha mai e wētahi o ōku, ā, kaiako hoki, Ka Hauti Maxwell, Rui Aperahama, ā, a Mika Moa. He maha tonu nā kaiwaiata Māori kai te kitea, kai te rangona. Heoi i tēnei tau, he tokoiti noa iho i eke ki nā wāhanga whānui. Ahakoa tēnā, kua whai wāhi tonu nā āhuatanga Māori ki tēnei whakaaturanga. Āe, kāre e kore, i roto i ngā tau kei te heke mai, kei te pēnā tonu, kei te pēnā tonu te āhua. Kāre tētahi i tūmeke i riro i a Law te nuinga o nā taonga, me tōna atamira i hangaia mōna ake. He nui ake hoki i tērā o nā kaiwaiata kua tae mai ki tēnei whenua nō tāwāhi. Kei te rata hoki te marea whānui ki a Radner, e toru nā taonga i wini i a ia. Te Ata Melbourne, Te Karere.